إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Bapak-bapak, ibu-ibu, ikhwati billah rahimakallah dan para pemirsa Najat TV. Di manapun anda berada, azanallahu wa iyyakum. Alhamdulillah, kita telah menyelesaikan pembahasan dari kitab Al-Wajiz fi fiqh sunnah wal kitabil aziz Oleh karenanya di kesempatan ini kita akan melanjutkan pembahasan kita berkenaan dengan pembahasan tauhid ya dari kitab tauhid. Pembahasan kita kali ini adalah Man sabbad dahra faqada adha Allah Barang siapa yang mencela Atau mencaci masa Atau zaman ya, Barang siapa yang mencaci masa Maka sungguh dia telah menyakiti Allah Barang siapa yang mencela masa maka sungguh dia telah menyakiti Allah. Sebagaimana pada bab yang sebelumnya bab ini adalah merupakan lanjutan pembahasan tentang syirik-syirik yang berkaitan dengan lafal. Di antara syirik lafal tersebut ya yang akan kita bahas di kesempatan ini adalah berkaitan dengan mencela atau mencaci masa. Syirik lafal pada asalnya hukumnya adalah apa? Syirik kecil. Akan tetapi bisa berubah menjadi syirik akbar. ad atau diterjemahkan dengan masa secara bahasa ada tiga makna. Ya, ada tiga makna. Secara bahasa. Mana yang pertama dari ad-dahr adalah abadi. Bahasa Arabnya adalah al-abad. Seperti yang Allah sebutkan dalam surat Al-Jathiyah ayat 24. Yang terdapat dalam kitab ini, penulis menjadikannya sebagai dalil yang pertama. Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya, namutu wa nahya, wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Dan mereka berkata kehidupan ini tidak lain hanyalah kehidupan di dunia saja. Kita mati dan kita hidup dan tidak ada yang membinasakan kita selain masa. Wa ma yuhlikuna illad dahar. Dan tidak ada yang membinasakan kita selain masa. Dalam ayat ini menunjukkan ad-dahar itu adalah keabadian waktu. Maksudnya apa? Ketika kita meninggal, waktu tersebut terus berjalan. Jadi ad hari itu adalah seluruh umur kehidupan. Seluruh umur kehidupan itu adalah ada har. Ini mana yang pertama? Ya, mana dari ad dahar? Al-abad. Yang kedua adalah mana dari ad-dahar adalah waktu yang panjang. Waktu yang panjang, al-waqtu tawil. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Insan ayat yang pertama, hal ata'ala al-insani hinum min ad-dahar lam yakun syai'an madhkura. Bukankah telah datang kepada manusia hinum min ad-dahar? Waktu dari masa, waktu dari uh, waktu yang panjang yang ketika itu belum merupakan sesuatu yang dapat disebut. Jadi adah ad dalam ayat ini adalah waktu yang waktu yang panjang. Demikian juga dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Law ahsanta ila nadhar." Seandainya kamu berbuat baik kepada salah seorang di antara mereka yakni kepada salah seorang istri. Ad-dahar sepanjang masa artinya waktu yang panjang. Tsumma admin minka syai'a. Kemudian istrimu tersebut melihat satu saja ada keburukan pada dirimu, qalat maka dia akan berkata Ma ra'aitu minka khairan qat Aku belum pernah melihat ada kebaikan sama sekali. Aku belum pernah melihat adanya kebaikan sedikit pun pada dirimu. Dalam hadis ini disebutkan kata ad-dahar. Kalau engkau berbuat baik kepada salah seorang istrimu maka ya ad-dahar ya sepanjang sepanjang masa artinya waktu yang panjang. Selama ini selalu berbuat baik kepada istri. Namun, satu saja kesalahan, ha? dia akan mengatakan, "Apa kamu tidak pernah mencintai diriku selama ini? Ya. Pernah enggak seperti itu, Pak? Ada, dia akan mengatakan, 'Apa kamu tidak pernah mencintai diriku selama ini?' Maka suaminya jawab, 'Gimana, ndak pernah cinta? Anak kita sudah setengah lusin, dari mana datangnya?'" Kalau tanpa cinta tanpa kasih, kasih sayang. Tapi demikianlah, ya di antara wanita-wanita yang ya melihat satu saja keburukan atau sedikit dari keburukan suaminya, maka seakan-akan suaminya tidak pernah berbuat sedikit pun kebaikan kepada dirinya. Namun yang kita garis bawahi di sini adalah kata adhar. Ad ya, ini menunjukkan waktu yang panjang, ya sepanjang masa atau waktu yang panjang ini makna yang kedua dari ada -dah, ad dahar. Jadi dari ayat ini atau hadis ini juga maknanya adalah waktu yang panjang. Ya, waktu yang panjang, bisa sebulan, dua bulan atau lebih dari dua bulan atau bahkan juga beberapa tahun. Itu juga disebut dengan ad dahar, waktu yang panjang. Dan makna yang ketiga adalah artinya adalah tahun. Seperti hadis yang pernah kita atau yang sering kita dengar di bulan Ramadan. Ya, man sawma Ramadan, thumma atba'ahu sitan min syawwal. Ya, siapa yang berpuasa Ramadan kemudian diikuti dengan berpuasa enam hari di bulan Syawal kana kasiyamidahr maka dia seperti apa? Berpuasa ad -dahr. Seperti berpuasa apa? Ad-dahr, kasiyamidahr. Apa yang dimaksud dengan puasa ad -dahr? Puasa setahun. Jadi ad dahar dalam hadis ini bermana apa? Setahun. Itulah beberapa makna dari kata ad-dahar. Adapun berkaitan dengan pembahasan kita kali ini adalah maksudnya adalah abadi atau waktu yang waktu yang panjang. Ini adalah makna dari ad-dahar. Barang siapa yang mencela atau mencaci masa atau waktu, maka dia telah menyakiti Allah Subhanahu wa taala. Dan menyakiti di sini bukanlah maksudnya berarti dia sedang menzalimi Allah, bukan. Ya bukan sedang memberikan mudarat, membahayakan Allah swt. Bukan itu yang dimaksud. Ya, maksudnya di sini adalah Allah merasa terganggu ya. Allah terganggu dengan perkataannya tersebut. Artinya Allah tidak suka dengan apa yang dia yang dia katakan. Itu yang dimaksud dengan dia menyakiti atau mengganggu Allah swt. Ya. Jadi di sini penulis menyebutkan siapa yang membenci masa berarti dia telah menyakiti Allah. Menyakiti bukan memberikan bahaya atau memudarati Allah bukan. Karena kita makhluk tidak akan mungkin bisa memberikan bahaya kepada Allah, tidak akan bisa memudarati Allah. Innahum la yadurullaha syai'a. Sesungguhnya sedikit pun mereka tidak dapat membahayakan Allah. Ya Allah sebutkan dalam surat Ali Imran. Ya. Kemudian dalam hadis, hadis Qudsi, Allah mengatakan, Allah SWT berfirman dalam hadis Qudsi, Ya ibadi, innakum lam tablugu durri fatadurruni. Wai hambaku, sesungguhnya kalian tidak akan bisa menimpakan mara bahaya kepada aku, kata Allah. Walaupun sedikit pun kalian tidak akan bisa membahayakanku. Fatadurruni. Ya, Mara bahaya tersebut tidak akan sampai kepadaku. Jangan kalian merasa bisa membahayakanku, kata Allah. Di sini menunjukkan bahawa... Bukan maknanya di sini menyakiti, berarti... Memberikan bahaya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Karena Allah tidak akan mungkin diberi... Kemudaratan apapun. Akan tetapi Allah subhanahu wa ta'ala terkadang terganggu dengan... Apa-apa yang dikatakan oleh manusia. Ya yang ucapan tersebut Allah benci. Ya, Allah terganggu dengan ucapan tersebut. Sekali lagi ini bukan berarti apa? Sedang memudarati Allah, bukan itu yang dimaksud. Ya. Sebenarnya Allah sebutkan dalam ayat yang lain berkenaan dengan orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasulnya. Innal ladzina yu'dzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Sesungguhnya orang-orang yang menyakiti Allah dan Rasulnya, Allah melanat mereka di mana? Di dunia dan di akhirat. Wa adalahum adab muhina dan Allah sediakan untuk mereka adab yang menghinakan mereka. Enam. Jadi yudun mereka menyakiti Allah. Dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, "Laisa shayun." Asbaru ala adan sami'ahu min Allah. Tidak ada yang lebih bersabar ketika mendengarkan suatu gangguan. Mendengarkan sesuatu yang menyakiti, tidak ada yang lebih bersabar daripada Allah. Apa yang mereka katakan? Innahum layad'una lahu walada. Mereka menganggap bahwasanya Allah itu punya anak mereka mengatakan Allah punya anak. Ini perkataan yang mengganggu Allah. Ini perkataan yang menyakiti, menyakiti Allah akan tetapi Allah adalah yang paling sabar. Tidak ada yang lebih sabar dibandingkan dengan Allah ketika mendengarkan sesuatu yang mengganggunya, yang menyakitinya. Bahkan wa innahu la yu'afihim wa yarzuquhum. Bahkan Allah memaafkan mereka dan memberikan rezeki kepada mereka. Allah memaafkan mereka dan memberikan mereka rizki. Ini semuanya dalil-dalil -dali menunjukkan bahwa Allah terganggu, Allah tersakiti dengan ucapan-ucapan mereka. Ya, di antaranya mereka mengatakan bahwasanya Allah memiliki a, Allah memiliki anak. Ya, meskipun Allah terganggu, meskipun Allah tersakiti dengan ucapan tersebut, namun Allah tetap memberikan kepada mereka ampunan atau maaf Ya, tidak langsung mematikan mereka. Ya, padahal Allah mampu untuk ya, mematikan mereka, dan Allah membiarkan mereka hidup tentunya ada hikmah. Ya, ada hikmah. Kenapa Allah tidak mematikan mereka langsung? Nah. Jadi sekali lagi ketika kita mendengar dalil-dalil yang menunjukkan bahawa Allah terganggu, Allah terasa sakiti. Jangan sampai terlenas terlintas di pikiran kita bahwasanya Allah mendapatkan mara bahaya. Allah tertimpa suatu mudarat karena Allah tidak mungkin mendapat mara bahaya. Tetapi gangguan atau tersakiti tersebut menandakan bahwa Allah marah dan tidak menyukai hal tersebut. Ya. Ya kalau manusia sering kali ya kita tersakiti kita terganggu berarti kita sedang ditimpa apa mudarat atau sesuatu yang membahayakan kita ini sering kali terjadi pada manusia tidak dengan tidak dengan Allah dan Allah tersakiti ketika ada orang yang mencela masa ya sebagaimana so yang kita bahas ini mensabbad dahra faqad adallah Barang siapa yang mencela atau mencaci masa atau zaman, maka dia telah mengganggu atau menyakiti Allah. Mengapa demikian? Karena waktu tidak bisa berbuat apa-apa. Kalau ada orang gila yang mengganggu kita, kalau ada orang gila yang mengganggu kita. ini nih. Berarti dia sedang berbuat sesuatu, ya. Kan nampak ada sesuatu yang mengganggu kita. Tapi ketika ada orang yang mencela mencela masa. Pertanyaannya adalah, apakah waktu tersebut, waktu itulah yang membahayakan kita, sehingga patut untuk dicela? Ya, kalau ada orang yang diganggu oleh orang gila, kemudian dia mencela, bisa jadi karena ada yang ada yang mengganggunya, kan begitu? Tapi berkaitan dengan masa, apakah masa itu bisa membahayakan seseorang, mengganggu seseorang? Sehingga patut untuk dicela, jawabannya ti, tidak. dan masa atau waktu itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak punya kehendak. Ya. Tidak punya kudrah. Kemampuan. Ya. Masa diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai tempat terjadinya berbagai macam kejadian atau peris peristiwa. Jadi masa adalah zaman tempat terjadinya berbagai macam Kejadian-kejadian... Berbagai peris... Peristiwa... Enam... Maka ketiga... Ada manusia yang mencaci maki... Masa atau waktu... Sementara... Masa itu sendiri... Atau waktu itu sendiri... Atau zaman itu sendiri... Tidak bisa apa-apa... Maka seakan-akan... Berarti dia telah... Menyakiti Allah SWT... Karena Allah lah yang mengatur zaman... Allah lah yang mengatur zaman. Ketika ada yang mencela zaman, berarti dia mencela Allah karena Allah lah yang mengatur zaman. Al Imam Al Syafi'i, rahimahullah taala mengatakan, naibu zamana wal fiina. Kita mencela zaman. Padahal celaan itu ada pada diri kita. Aib itu ada pada diri kita, bukan pada zaman. Ya, kita mencela zaman, kita mencela masa. Padahal aib itu, celaan itu ada pada pada diri kita. Wa ma lizamani na aibun siwana. Zaman kita itu tidak ada aib. Artinya tidak ada aib pada zaman, tidak ada celaan pada zaman, melainkan celaan tersebut pada pada diri kita. Celaan tersebut ada pada diri kita. Kita yang suka bikin masalah, kita semestinya yang tercela, bukan kita yang mencela zaman. Ya, apa salahnya zaman? Nah, gitu. Apa salahnya zaman? Ya. Kalau boleh, kalau bisa kita katakan apa dosanya zaman, kemudian kita kita cela. Ya. Ilustrasi sederhana, ilustrasi sederhana, ada seseorang yang bekerja, Kemudian dia diberhentikan di PHK oleh manajernya. Kemudian, manajernya tersebut dicela, disalah-salahkan oleh pegawai yang di-PHK itu. Pegawai yang diberhentikan itu, padahal manajernya tersebut hanya menjalankan tugas atasannya. Di atas manajer itu ada siapa? Ada direktur, yaitu tidak ada direktur. Tapi yang dicela siapa? Manajernya. Padahal manajernya hanya menjalankan menjalankan tugas. Maka ketika manajer tersebut dicela, berarti dia sedang mencela siapa? Mencela direkturnya, mencela atasannya. Ya. Demikian gambarannya, kalau ada yang mencela zaman, berarti dia sedang mencela zat yang mengatur zaman, yakni Allah Subhanahu wa taala. Ya, zaman tidak berbuat apa-apa, yang mengaturnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau ada seseorang yang mencela zaman atau waktu, hakikatnya dia sedang menyekiti Allah Subhanahu wa taala. Inilah maksud dari judul pembahasan kita kali ini. Ya, dan di zaman kita ini banyak ya orang yang mencela zaman ya, banyak yang mencela zaman. Bahkan dari zaman jahiliyah jahulu sudah banyak yang mencela zaman. Apa contoh yang kita dengar di sekeliling kita? Celaan terhadap zaman? Hah? Kurang jelas? Si Fulan telah dibinasakan oleh masa. Yang sehari-hari yang kita dengar. Seperti orang mengatakan, Apa contohnya? Hari ini hari sial. Ya. Bulan ini bulan bulan sial. Ya. Jangan melakukan aktivitas atau kegiatan pada waktu-waktu tertentu. Itu adalah hari buruk, hari tidak baik. Pertanyaannya adalah apakah ada hari-hari buruk? Tidak ada. Apakah ada hari sial? Tidak ada. Maka ketika ada orang yang mengatakan ini adalah hari sial, ini adalah hari buruk, bulan buruk buransial Dengan maksud dia mencela masa ini adalah syirik kecil Dia mencela zaman Apa salahnya zaman Kenapa syirik kecil? Karena Allah lah yang mengatur Masa ini kalau dia bermaksud mencela zaman, tapi kalau dia bermaksud mencela Allah yang mengatur zaman, berarti ini apa? Kekufuran. Ya, kalau dia bermaksud itu adalah mencela Allah, berarti ini adalah kekufuran. Sepakat para ulama, mencela Allah itu adalah kekufuran. Ya, contoh-contoh ni masa dahulu, ya. Orang-orang Arab Jahiliyah Mereka mengatakan Kejahatan telah Kejahatan masa atau keburukan masa telah Menyerang kita atau telah membinasakan kita Si Fulan Si Anu telah dibinasakan oleh masa Si Fulan telah ditelan oleh waktu ini semuanya adalah bentuk celaan terhadap masa. Seakan-akan waktu itu bisa membinasakan. Seakan-akan waktu itu bisa menelan seseorang. Ya. Mereka menisbatkan keburukan kepada zaman. Ya, penisbatan keburukan kepada zaman. Ini terlarang. Ya. Zaman Edan, ya. ya. Ada orang bilang zaman ini zaman, zaman ini zaman Edan, ya. ya. Bukan zamannya yang Edan, tapi entenya yang za entenya yang Edan, ya. Bukan zamannya, <tik> ya. Yeah. Jadi kalau ada orang mengatakan zaman ini zaman Edan, nah ya. itu berarti celana atau bukan terhadap masa? Tapi kita kembali kepada dalil yang pertama yang disebutkan oleh Fadilatul Syekh Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullah ta'ala dalam kitab At-Tawheed Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunia namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar dan mereka berkata kehidupan ini tiada lain hanyalah kehidupan di dunia saja kita mati dan kita hidup. Maksudnya generasi lama berlalu dan datang generasi baru. Jadi kita ini kehidupan kita hanya ada saatnya kita hidup, ada saatnya kita mati. Ketika kita mati, ada yang yang lain yang datang. Generasi lama mati, datang generasi baru. Wa ma yuhlikuna ila dan tidak ada yang membinasakan kita selain masa ad-dahar wa ma lahum bidzalika min ilmin inhum illa yadhunnun tetapi mereka tidak mempunyai ilmu tentang itu mereka hanya yadhunnun hanya mengira-ngira saja hanya menduga-duga Al Imam Katsir dalam tafsirnya mengatakan ayat ini mengisyaratkan tentang kaum dahriyah ada namanya kaum dahriyah. Kaum dahriyah ini adalah kaum yang menyandarkan semua kejadian, semua peristiwa disandarkan kepada masa. Kaum dahriyah. Mereka disebut dengan kaum dahriyah karena mereka menyandarkan semua kejadian dan peristiwa kepada masa. Kaum musyrikin ada yang meyakini adanya Allah Subhanahu wa taala. Kaum musyrikin ada yang meyakini Allah itu ada. Tetapi mereka tidak beriman dengan adanya kehidupan setelah kematian. Mereka tidak beriman dengan adanya hari akhirat, hari kiamat. Mereka tidak beriman dengan adanya hari kebangkitan dan ini adalah mayoritas kebanyakan dari orang-orang musyrikin termasuk Abu Lahab, Abu Jahal ya dan kawan-kawannya ini termasuk apa yang meyakini adanya Allah tetapi mereka mengingkari adanya hari kiamat. Mereka tidak beriman dengan adanya hari kebangkitan. Namun mereka beriman adanya Allah. Ini mayoritas kebanyakan kaum musyrikin. Jadi bagi mereka hanya akan hidup dan mati kemudian selesai. Dan kaum musyrikin yang lainnya ada yang terpengaruh dengan falasifa ad-dahriyah. Filsafatnya kaum dahriyah. Kaum dahriyah ini banyak macamnya. Di antara mereka ada yang meyakini bahwa Tuhan itu ada dan di antara mereka ada yang meyakini Tuhan itu tidak ada. Jadi kaum Dahria ini juga terbagi menjadi dua. Ada yang meyakini Tuhan itu ada dan ada yang meyakini Tuhan itu tidak ada. Kaum Dahria yang meyakini bahwa Tuhan itu tidak ada, mereka mengatakan bahwa alam semesta ini adalah abadi. Alam semesta ini adalah azali, sifatnya adalah azali abadi. Sehingga mereka meyakini bahwa hari kiamat itu memang tidak ada. Mereka meyakini tidak adanya kehancuran. Tidak ada itu hari kiamat. Jangankan hari kiamat. Tuhan pun juga mereka meyakini Tuhan itu tidak tidak ada. Dan berikutnya adalah kaum dahriyah yang meyakini bahwa Tuhan itu ada. Akan tetapi Tuhan telah memberikan titah atau perintah kepada benda-benda langit. Ya, memerintahkan kepada benda-benda langit mereka mengatur diri mereka sendiri. Maka seakan-akan Tuhan itu tidak ada lagi. Ya, Tuhan itu tidak ada lagi kegiatannya. Tuhan itu hanya menciptakan kemudian setelah itu berhenti tidak ada lagi aktivitasnya alam semesta ini berjalan dengan sendirinya alam semesta ini mengatur dirinya sendiri Tuhan selesai tugasnya ya setelah menciptakan tidak ada lagi tugas Tuhan untuk mengatur alam semesta ini hanya tugas Tuhan itu hanya men menciptakan kemudian memerintahkan kepada alam semesta masing-masing ya mengatur dirinya sendiri. Jadi sudah menyerahkan sunnatullah kepada benda-benda langit tersebut. Sudah menyerahkan sunnatullah kepada benda-benda langit tersebut. Semua model kemusyrikin ini kafir. Kenapa? Karena mereka semua menyandarkan kepada masa. Menyandarkan kepada apa? Menyandarkan kepada masa. Kalau model yang pertama meyakini bahwa Tuhan itu tidak, tidak ada. Yang mengatur alam semesta ini siapa? Masa. Adapun yang kedua meyakini Tuhan itu ada, akan tetapi Tuhan telah memberikan Sunnatullahnya kepada kepada alam semesta, iaitu kepada masa untuk mengatur dirinya sendiri. Jadi ini semuanya berkaitan dengan berkaitan dengan masa. Jadi seakan-akan masa itu punya kuasa, punya kemampuan untuk mengatur alam alam semesta. Ini semuanya adalah keku, semuanya adalah kekufuran. Kenapa? Karena berarti ada Tuhan selain Allah. Oleh karenanya di akhir ayat Allah menyebutkan wa ma lahum bidzalika min ilm innahum illa yazunnun. Mereka tidak punya ilmu tentang hal tersebut. Mereka hanya menduga-duga saja, hanya apa namanya? Itu hanya ilusi mereka saja. Baik. Kemudian kita lanjutkan. Jadi apa sebenarnya hukum mencela zaman itu? Apa hukumnya mencaci masa apa hukumnya? Ini perlu dirinci. Kalau bisa kita rinci menjadi empat bagian, empat rincian. Dua rincian yang pertama berkenaan dengan meyakini bahwasanya zaman itu dengan sendirinya bisa mengatur alam semesta. Maka ini seperti apa? Keyakinannya ada -dah, ada Dan ini hukumnya apa? Keku kekufuran. Ya, yang pertama apa? Meyakini bahwa zaman ini bisa mengatur alam semesta. Seperti keyakinannya ada haria. Maka ini adalah kekufuran. Akan tetapi kalau yang kedua Kalau yang dimaksud dengan zaman Pengatur zaman itu adalah Allah Ketika seseorang mencela masa Berarti dia sedang mencela Allah Dia sedang mencela apa? Mencela Allah Kalau yang dia maksud itu adalah apa? Dia tahu bahwa Zaman itu adalah Diatur oleh Oleh Allah Kemudian dia dengan sengaja Dengan sadar mencela Masa, mencela zaman Dengan maksud mencela Allah Berarti ini pun juga apa? Kekufuran Kalau yang pertama tadi apa? Dia mencela masa dengan meyakini bahwa masa itu sendirilah yang mengatur alam semesta. Punya kuasa. Ini kekufuran. Yang kedua, tidak meyakini bahwa zaman itulah yang mengatur dirinya sendiri. Tidak mengatur alam semesta ini. Tapi yang mengaturnya siapa? Allah. Akan tetapi ketika dia mencela zaman, maksudnya adalah mencela Allah maka ini juga adalah kekufuran. Sebenarnya tadi yang kita sebutkan mencela Allah ini adalah kekufuran. Sepakat para ulama. Bisa dipahami? Akan tetapi yang ketiga Kalau dia meyakini bahwa zaman itu tidak dengan sendiri mengatur dirinya tidak punya kuasa untuk mengatur alam semesta. Tapi zaman itu hanya zorfu zaman. Apa yang dimaksud dengan zorfu zaman? Tempat bergulirnya atau terjadinya peristiwa-peristiwa kejadian-kejadian. Zaman itu tidak mengatur alam semesta. Tapi zaman itu adalah masa waktu di mana terjadinya apa? Kejadian-kejadian peristiwa-peristiwa. Maka untuk yang ketiga ini, Ketika ada orang yang mencela zaman dan bukan mencela Allah, maka inilah yang namanya syirik kecil. Inilah yang menjadi pembahasan kita. Dia tidak maksud mencela Allah, tapi dia mencela zaman. Akan tetapi secara tidak langsung dia sedang mencela Allah karena Allah lah yang mengatur zaman dan zaman tidak bisa mengatur dirinya sendiri apalagi mengatur alam semesta. Maka tetap saja kita tidak boleh mencela zaman. Baik, bisa dipahami? Tayyib khodi billah Kita lanjutkan. Yang menjelaskan zaman itu ada empat modelnya. Yang pertama apa tadi? Yang pertama Mencela zaman dengan meyakini bahwasanya zaman itulah yang mengatur peristiwa atau kejadian. Ini adalah merupakan apa? Kekufuran. Yang kedua, meyakini bahwasanya ia mengatur zaman tersebut adalah Allah. Dan ketika dia mencela zaman tersebut maksudnya adalah mencela Allah, maka ini pun juga adalah kekufuran. Dan yang ketiga adalah tidak meyakini bahwa yang ketiga dan keempat ketiga dan keempat ini tidak meyakini bahwa zaman itu punya kuasa. Zaman itu bukan yang mengatur kejadian, yang mengatur itu adalah siapa? Allah. Akan tetapi zaman itu adalah waktu terjadinya kejadian. Bukan yang mengatur kejadian. Nah, yang ketiga ini syirik kecil ya, syirik kecil. Kenapa? Karena ketika seseorang mencela zaman, hakikatnya dia sedang mencela Allah. Karena Allah lah yang mengatur zaman. Maka kalau ada yang mengatakan ini hari sial, ini hari buruk, ya. Dengan maksud mencela zaman, ini sesungguhnya inilah syirik kecil. Dia tidak bermaksud mencela Allah, tapi yang dicela apa? Zaman yang itu Allah yang mengaturnya. Ketika dia mengatakan zaman ini zaman sial berarti seakan-akan Allah menjadikan waktu itu si sial. Naam. Baik. Ini yang ketiga. Kenapa ini tercela kita mencela zaman? Kenapa tidak boleh kita mencela zaman? Al-Imam Ibn Qayyim menjelaskan tidak bolehnya kita mencela zaman Karena ini melazimi tiga hal Yang pertama Ketika seseorang mencela zaman Itu adalah Berarti dia sedang mencela sesuatu yang tidak patut untuk dicela Mencela sesuatu yang tidak patut untuk dicela Apakah waktu pantas untuk dicela? Tidak Berarti dia sedang mencela sesuatu yang tidak pantut untuk dicela Ini yang pertama yang kedua, ketika seseorang mencela uh, zaman, berarti ini malazimi dia mencela Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Allah lah yang mengatur zaman. Yang ketiga, ketika seseorang mencela zaman, berarti dia sedang menyerupai kaum dahriyah. Dia sedang apa? Menyerupai kaum dahriyah. Akan tetapi kaum muslimin yang mencela zaman, apa bedanya dengan kaum dahriyah? Bedanya ketika kaum muslimin mencela zaman, syiriknya adalah syirik kecil. Tapi kalau kaum dahriyah yang mereka lakukan apa? Kekufuran karena akidahnya ber berbeda. Karena akidahnya berbeda. Kaum dahriyah akidahnya berbeda. Mereka kufur. Akan tapi kaum muslimin ketika menyerupai kaum dahriyah mencela zaman maka terjerumus pada syirik syirik kecil. 6. Mana dalilnya? Dalilnya yang tadi telah kita sebutkan surat al jasiyah ayat 20 24. Ya. Kemudian berikutnya adalah Ketika seseorang sepertinya mencela zaman, padahal dia tidak sedang bermaksud untuk mencela zaman. Dia hanya Menjelaskan kondisi zaman Bukan sedang mencelahnya Kalau yang ini yang keempat maka ini boleh Tidak masalah Jadi ada yang boleh Sepertinya sedang mencelah zaman Padahal Sejatinya dia tidak sedang mencelah zaman Apa contohnya Disebutkan dalam surat Al-Qamar Inna arsalna alaihim Rihang sarsara fi yaumi nahsim mustamir tanzi'un nasa ka'annahu a'jazu nakhlim munqa'ir sesungguhnya kami telah menghembuskan angin yang sangat kencang kepada mereka pada hari sial fi yaumi nahsim mustamir pada hari sial yang terus menerus yang membuat mereka apa namanya berjatuhan berkelimpangan mereka bagaikan pohon-pohon yang apa namanya pohon-pohon kurma yang tumbang dengan akar-akarnya dicabut ya Allah sebutkan hari sial yang terus-menerus apakah ini berarti celaan terhadap masa tidak bukan dalam rangka untuk mencela masa tapi dalam rangka untuk menjelaskan kondisi yang terjadi pada saat itu kondisi yang dialami oleh kaum ada mereka ditimpa azab maka hari itu adalah hari yang sial bagi mereka ini sebagai pengabaran informasi bahwa mereka sedang mengalami kesialan Hari tersebut adalah hari yang sial bagi mereka, ditimpakan adab kepada mereka. Ini sekadar informasi, bukan mencela zaman. Adapun bagi kaum Hud yang selamat, ini adalah keberuntungan bagi mereka. Adapun bagi kaum Ad, ini adalah kesialan bagi mereka. Jadi di sini Allah sedang mengabarkan waktu yang atau kondisi yang terjadi pada kaum muad, Maka ini bukan berarti sedang mencela zaman. Ini berbeda. Nah, kalau yang keempat ini boleh atau tidak? Boleh. Seperti perkataan Nabi Lut, "Hada asib. Ini adalah hari yang sangat sulit. Kenapa Nabi Lut mengatakan demikian? Karena seluruh masyarakatnya adalah pelaku homoseksual. Kau Nabi Lut, kemudian datang tamu-tamu yang ganteng-ganteng. Maka Nabi Lut mengatakan, "Hada yaumun asib." Ini hari yang berat. Hari yang berat bagi Nabi Lut. Kenapa? Karena harus menghadapi masyarakatnya yang homoseksual tersebut. Yang sudah sangat berhasrat kepada tamu-tamu yang datang kepada Nabi Nabi Lut. Nah, ini Nabi Lut merasa ini adalah hari yang berat untuk menghadapi masyarakatnya. Berarti bukan sedang mencela zaman, tapi mengabarkan bahwa ini hari yang berat. Sekadar informa, informasi mengabarkan tentang kondisi yang dialaminya, bukan sedang mencela zaman. Maka ini boleh, tidak mengapa. Seperti juga perkataan Nabi Yusuf mengatakan, semayai semayati membadi dalik sab'an shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma Kemudian akan datang tujuh tahun yang sangat sulit. Tujuh tahun yang sangat sulit yang akan menghabiskan apa yang kalian simpan. Artinya kalian akan menghadapi masa-masa yang sulit, kalian akan menghadapi tahun-tahun yang sulit. Ini pengabaran. Nabi Yusuf bukan sedang menjela zaman. Mengabarkan bahwa tujuh tahun mendatang ini tujuh tahun yang yang sulit akan menghabiskan apa simpanan kalian dari makanan yang kalian simpan kalian akan menghadapi hari-hari yang sulit ini adalah pengabaran informasi bukan sedang mencela zaman maka ini boleh atau tidak boleh maka selama niatnya ini hanya sekedar informasi pengabaran tentang kondisi zaman bukan tujuannya adalah untuk mencela zaman, maka ini tidak mengapa. Ini boleh. Bisa dipahami? Mungkin kalau ada yang mengatakan kita akan menghadapi hari-hari yang berat. Kenapa? Hujan sudah lama tidak turun, umpamanya ya. Mungkin sebelum ini lama tidak turun hujan, kemudian juga sumur kering, sumber mata air kering, Ya. Kemudian dia mengatakan, ini adalah hari-hari yang berat. Kenapa? Air sulit. Sekadar informasi. Tapi dia tidak bermaksud apa? Mencela zaman, tidak mencela waktu. Tapi kalau dia mengatakan waktu yang payah ini. Ini pekan yang pekan yang menyusahkan ini. Dia bermaksud apa? Mencela zaman. kalau dia mencela zaman, syirik kecil, tapi kalau dia menginformasikan ini adalah hari-hari yang berat, kenapa? Hujan tak kunjung datang, sumur sudah kering. Sekadar informasi, ini berbeda. Berarti tergantung dari apa ini? Kembali dari maksud tujuan perkataannya tersebut. Bisa dipahami? Baik, kita lanjut kepada berikutnya. diriwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, "Kalau Allah Taala, Allah SAW berfirman." yu'dhin ibn Adam yasubud dahar wa ana dahar uqallibu layla wan nahar Manusia menyakiti aku dia mencaci maki masa padahal aku adalah pemilik dan pengatur masa akulah yang mengatur malam dan siang menjadi silih berganti Dalam riwayat yang lain la tasubud dahar fa innallahu wad dahar Janganlah kamu mencaci masa Karena Allah sesungguhnya adalah Ad-Dahar Karena Allah adalah Ad-Dahar Jangan kalian mencaci maki masa Jangan mencela masa Karena Allah adalah Ad-Dahar Pelajaran yang pertama Dari hadis kursi ini Menjelaskan bahwa mencela zaman berarti mencela Allah. Ya, mencela zaman berarti mencela mencela Allah. Kemudian pembahasan yang kedua, apakah Ad-Dahar itu adalah nama Allah atau bukan, Pak? Ad-Dahar itu adalah nama Allah atau bukan? Ini ada khilaf, perbedaan pendapat di kalangan para ulama apakah Ad-Dahar itu termasuk nama Allah atau bukan? Sebagian ulama mengatakan bahwa Ad-Dahar itu adalah nama Allah. Kalau Ad-Dahar itu nama Allah berarti bisa kita katakan Abdul Dahari. Abdul Dahar seperti Abdul Razak, Abdul Alim, ya Abdullah. Bisa tidak dikatakan Abdul Dahar? Khilaf diantara para ulama. Di antara para ulama mengatakan, "Ya, Al-Dahar itu adalah nama Allah." Buktinya apa? Dalilnya di sini. Allah mengatakan apa? Tadi riwayat yang kita sebutkan, La tasubud dahar fa inna Allah dahar. Jangan kalian menjala masa karena sesungguhnya Allah huwa ad-dahar. Karena Allah itu adalah ad-dahar. Berarti sepertinya ini menunjukkan bahwa nama Allah itu adalah ad-dahar. Ini sebagian ulama mengatakan berpendapat demikian bahwa ad-dahar itu adalah nama nama Allah. Akan tetapi mayoritas ulama mengatakan bahwa ad-dahar itu bukan nama Allah. Ad-Dahar bukan diantara nama-nama Allah. Ini adalah pendapat mayoritas ulama. Kenapa pertama? Karena dalam hadis ini juga disebutkan bahwa setelahnya Allah katakan wa ana ad-dahar. Aku adalah ad-dahar. Pemilik pengatur masa. Allah katakan uqallibul laila wan nahar. Akulah yang mengatur malam dan siang menjadi silih berganti. Allah katakan aku adalah ad-dahar. Artinya apa? Allah lah yang... Menjadikan siang dan malam itu silih... Berganti. Kalau Ad-Dahar itu adalah nama Allah... Berarti... Ini ada sesuatu yang rancu. Seakan-akan... Allah lah yang membolak-balikan dirinya sendiri. Bisa dipahami? Tapi yang benar adalah... Maksudnya adalah... Allah ketika mengatakan... Aku adalah Ad-Dahar... Maksudnya adalah akulah yang mengatur masa, menjadikan siang dan malam itu silih berganti. Ini pendapat yang ini hujah yang pertama atau dalil yang pertama, sebab yang pertama yang menyatakan bahwa ada hari itu bukan nama nama Allah. Ya. Yang kedua adalah dikarenakan nama-nama Allah itu sebenarnya nama-nama Allah yang kalau kita pelajari berupa terdiri dari nama-nama Allah itu adalah ada istilahnya isim mushtaq isim mushtaq bukan isim jamid tapi isim mushtaq mushtaq itu maksudnya adalah nama-nama Allah itu ada kata asalnya dari kata kerja seperti al-ghafur ada kata kerjanya ghafara ya yeah. Ya. Al-alim ada kata kerjanya Dari kata ali Alima Tetapi kalau Ad-Dahar Ini isim jamit Tidak ada kata asalnya Dari kata kerja Kata dasarnya adalah ad -dahar. Kata dasarnya adalah Ad-Dahar Ini sebab yang kedua Dan sebab yang ketiga bahwa Ad-Dahar itu bukan nama Allah Kalau seandainya Nama Kalau Ad-Dahar itu adalah nama Allah, maka apa yang dikatakan oleh kaum Dahriyah itu tidak salah. Wa ma yuhlikunna illad-dahar. Tidaklah yang membinasakan kami melainkan Ad-Dahar. Tidaklah yang membinasakan kami kecuali adalah Allah. berarti tidak salah apa yang mereka katakan. Tetapi yang mereka maksud apa? Yang mereka maksud itu bukan Allah, tapi yang mereka maksud itu adalah zaman. Zamanlah yang membinasakan mereka. Berarti di sini menguatkan ada hari itu bukan nama Allah. Tapi demikian yang bisa kita pelajari kesempatan ini mudah-mudahan bermanfaat. Penegasannya di sini adalah jangan sampai kita mencela zaman. Jangan sampai kita memburuk-burukan waktu. Meskipun kita tidak sedang bermaksud mencela Allah, murni niatnya hanya mencela zaman. Tetapi karena zaman itu tidak bisa berbuat apa-apa, zaman itu diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, maka barang siapa yang mencela zaman berarti dia sedang mencela mencela Allah. Ya. Yeah. Allah yang mengatur zaman. Ketika ada seseorang yang mencela zaman, berarti dia sedang mencela perbuatan Allah. Dia sedang mencela perbuatan Allah. Baik. Mudah-mudahan bisa dipahami dengan baik. Maka tentunya kita harus mengingatkan kepada masyarakat kita karena banyak sekali tersebar ya di antaranya perkataan tadi yang meyakini adanya hari-hari si hari-hari sial, hari-hari buruk. Ya, celaan terhadap zaman sesungguhnya ini adalah syirik syirik kecil. Dan waspadalah syirik kecil itu bisa menjadi syirik akbar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh